lamba aastal saab olema tunda, kuidas on vaja targa, tugeva, karismaatilise liidri järele. Ja need ühiskonnad, need riigid, kellel on sellised tugevad liidrid, nemad veavad ennast paremini välja. Teistel on segadust, kui palju inimesed on väga individualistlikud, kuna kaob autoriteet, paljud valitsused kaotavad oma mõjuvõimu autoriteedi ja siis selle tagajärjel igaüks ajab oma joru ja teeb, mis tahab, aga see kõik kokku loobki kaost. Ja seepärast lähevad hästi need saated, need ettevõtmised, kus räägitakse asjast ja räägitakse sügavuti. Ja seepärast ma tahan öelda, et lugupeetud professorid, austatud akadeemikud ja targad üliõpilased, looge paraleelselt praegusele foorumisaatele oma foorumisaate, kus te räägite asjast, räägite sügavuti, sest poliitbroilerid ei ole võimelised aru saama reaalsest olukorrast, ei ole mõtet rääkida kolmanda, nelja järgulistest asjadest. Maailmas on toimunud murrang. Just sellel aastal on tunda, et see hingetu tehniline tsivilisatsioon on oma selgroo murdnud. See, mis toimub Araabia maailmas, see, mis islamistide võitlus, halastamatu võitlus, selle kõrval ukrainlased, seal, mis Ukraina separist, need on ise hakanud atamanid, nad on nagu mäng selle kõrval, mis on islamistid, need on ikka väga, väga tõsised asjad. See räägib sellest, et maailm on jõudnud väga suurde kriisi.